punai mas bro. Tidak mau ngambil ruak-ruak, tapi ada punai. Mantap mas bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel saya Hancur 07. Perburuan kali ini kita di spot yang kemarin ya. Kita coba lagi nanti untuk ke bawah. Siapa tahu ada ruak-ruaknya atau naik. Oke, kita langsung aja ya. Oke kawan, kita sudah siap ya. Kita akan coba turun ke bawah. Siapa tahu ada buruannya ya. Dan jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya untuk video saya kali ini, agar saya lebih giat lagi membuat video ya, karena sudah lama ini kita tidak membuat video karena cuaca di tempat saya ini ya musim hujan, jadi agak susah kalau mau membuat video. Nih contoh ini nih ya. Nah, ini masih basah ini ya. Nggak tahu pecah kaki apa ini. Sapi sepertinya, antara sapi. Oke. Mantap mas bro, poin mas bro. Mas bro. Mas bro, poin mas bro. Ya mas bro, kita jemput poin dulu. Sepertinya ruak-ruaknya sudah tahu ya.
saya pasang di atas ini ya, biar dia bingung nyariinnya. Matiin dulu. Oke, Mas Bro. Agak susah. Oke Mas Bro, rupanya Mas Bro. Oke, kita pindah tempat dulu Mas Bro ya, karena di sini mungkin Pak diambil. Kita pindah tempat dulu, mungkin agak di bawah sana ya Mas Bro ya. Kita pindah dulu tempatnya, karena di sini nggak mau keluar sudah. Ruak-ruak di sini begitu, sekali kena satu nggak mau keluar sudah temannya. Oke, kita pindah dulu tempat. Ada pulang Mas Bro. Kita mau ngambil ruak-ruak, tapi ada pulang. Mantap Mas Bro. Poin lagi Mas Bro. Punainya. Oke. Tadi kita mau ngambil ruak-ruak ini Mas Bro ya. Cuma saya ganti suara punai malah datang punainya. Dapat poin lagi ya. Satu Mas Bro. Oke, sip. Oke Mas Bro, kita balik dulu ya. Kita sudah dapat 2 ekor nih punai sama ayam-ayaman atau ruak-ruak. Tadi sempat mau kita ambil ya, malah datang punainya menghampiri. Oke, kita balik dulu. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.